Le suafo le tuor tama, le alo ma le anganga Paia. E watu le limo le whaatalofa le Paia le nei au fia. Le malu mai ma le tapo inga maui le Paia le kalesia le tenefone. Ia ta inane le Paia Samoa poto le nei tai au. Ma lo le soifua maua, ma le langi e mama. God is good. And all the time. E le nei le tua. I te mi uma. Ono le masani lava ia le nuu. O atu ia feo fo fai le alofa maleanga le leo le tua. Let's go and share God's love. Tell all that God loves you. And so do I. And all the time. Lele tua. Te miuma. God is awesome. We're going to tell everybody. O maisi tatu tapuai. Let us worship God. Io to vivi atu i leli. Vivi atu ia o to o auna leli. Vivi atu ia le swafo leli. Ia vi ia le suafo leli. E a fua mai mea wa e ai le la. E o atua i le mea ngoto ai. Let the name of the Lord be praised, both now and forevermore. From the rising of the sun to the place where it sets, the name of the Lord is to be praised. The Lord is exalted everywhere. Let us pray. We will never escape the love of you, O Lord. To our rise of the dawn of day, to our resting at night, your love surrounds our journey. Lifting praises to thy name of Jesus, we come in one atone, to be anointed by the Holy Spirit.
Rain on us, O God, so we can feel your presence as we worship your greatness. In Jesus we pray. We sila fia lo nofo ilalo mo lo tula I ilunga. We whaafafonga mamau mai o manu tunatunga. E le se vai panoa o lo matu wola. E le tau muli muli ai lo walofa. Ta maa whaavavau. O oe lava o le alii o le file mu. A wina mai lo wanganga Paia. Ia tau to lua I lo matu vai vai. E whaatupu ai le wha moe moe. E alanga te tau ai le viinga I lau wa fio. O le suafo Iesu ke viso le ali o le ola, wa mātou vāla au atuai. Amene, ma amene. Tātou vivi atu I le tua, I le pese fitus fulmartasi, o le viinga o Sauniga le au fai pese.
ua fai salamo. Na o fia. Na ua lātou fai mai a te au. Tātou te o i whare o Iova. Whauta la. Whauta la i anga lei. Ma le anga lofa tuli loa le atua. Whaata lofa tuailo suga tu ina. Whatua. I le paia la au whainga ruenga le tua. I la laua whono. Ia atoa ma mamaru o la la ese o le kālisia o ai tātou whana witi. E watu fōle nganga whatalofa. Iu tātou malo po maua le awanoa. Tātou te tāpua i whatasi e nei. Tai au fōu le ngata i lea. O tātou ainga mo tau ainga. Te lo teime tātou le mafuta whatasi. Ia wa avenea nei tai au fōu. Ma wai se mafuta ngare lei. Tātou tāpua i msi i inga whamnui na ero tātou li. A wutu la i lava. O no ngā ruenga whatia kono, i rei Vaiaso. Se whai se moni mau, tala i la si singa. O le soifua maroroina, o tato e kālesia, pi ia le ri. E uia e wala au pa ia tato ali. Ia o le pule e whai to dasi. Au te longa, o lo tato ti ngā whatasi, mo tato whano noa whatasi, mo tato ainga. Te taro i le tua, apa mai, a mai wha mawhan whanang, wha mese ai na lua. Sau se tai au, ta tonu la whai malanga. I lofa le tua wha malu pe au rea. Wha tanu, a inga lo tāpua i mai. To li liu mai whainga malanga, le au lo manuia tāpua inga nu. A sia tātou toina, ma tātou tingā, Kone ia tore se nei tai au, la uman mau, man wia la vai la uman na whaiara. E ngata fo lea sa mau se sa tainga ma le. Le whio ngā te whono, ta ua lo ngai Alaska, i lo mo moli mai o la whanga. O lo man wia, tina ia ave, ia whapea fo ia, a inga lo latu whakasi e inunga. Salu sau tai au, o toi ta liu mai reo whainga maranga. Ia, ta sia, alo whale tua whaatau nu uman manuia. Na sia foi il totelo il gatto e caricia au whangaruenga le tua, ma e tantonu o ana nafi sa amatai le asisinga, sa maua le hawa noa fsota iai, ia maua foi il mon mau, o lo o manuia a amata mai lawe. Ia wao se ia o lawe, ia fionga ti a kono, ia me se foi tina te maa matua o tato nu. Manuia tele gatto e caricia, manuia whanau o le caricia, lo tonu vai ngata o malo ia me se le nofo fai fa ngai e ma o ma nu tele ne asa ma nu ia te ma do porfola de asa se fu stai ele ofisiringia le mai o le tapenanga o le ngaruenga le IT a kono le lita e au tātou whaalongo lava ma Vaitau le rofo ma le anga le leo le tua. E ui ana lo fia i tātou i peau le whaingo fia e o lawa i le ola wo ia. Ai alo soifua pele li. Whamai a mu e whano noa. A wai e le liwa i ngā ruenga le tua. Whaftai ti a kono. Moli mawola. Ia wale nei Vaitau le kālesia. Ia i me sei foi o tātou tau a inga. Ai, whau au le angangon moli mau. I le tua se tātou titano. O mausinga le soale tua le rofa. O lau whaatupu ma le whaatamali i le i o lau i ula i le so. Mātu patipati ai le rofa ma lo wanga le i luma o nuu ai le o tua. Wau whanga poto ai Samoa a o lau e kalesia i le tenefou. I le manuia ma lau file mu. Mau e le rie. Pe ana iai lava sisi upo i la mātou ngana. E sula i nai lo walofa le mawai. Le mawalunga ma le lautele o lo walofa tausi mo le tangata ma le nei whaatau waa. Ai a vatu ia le whaaftai. A vatu le whaaftai. E tali whaitau le tua i lo walofa mai.
Wa whanga poto le ekalesia le nei tai au. Sa mātou taape le nā Vaiaso. Ai mātou taape lava o nuu poto. Fōlinga ia le rie. O le woto e tau au fia i le alofa malo wanga le lei. Ai wa mātou langona le mawhanawhana. I le wha afuina i mātou le futi afu alofo la ua fio. Whaftai le tua i le nei Vaitau le olanga. E le masani ai le nei nuu. Ai meisho mātou aiga. E wheilo ai ai ma te mamati nā siasi mai le atunu. E ui lava le roi whonga tutulu ma mawhtanga motu sia wālai le nei malanga. Ai o le mātou ngō fia fo i lea wa mātou tu e wheilo ai ma whaawau le mawhtanga. Whaftai le tu e le soifua maloloina. O e tausi mai o mātou mamoe. E le o vale lava le tua le soifua ma le olo o tangata i lau sila Paia. O fua vaai ai o le neitai au. Tu fisilingia le mafaufau a o ai ea. Wa nao ni tangata loto ma a le ia ma le whanong tata i lau a fio. Ai te whaitau ina pe i mātou i lau alofa. Mātou whaaftai lau a fio i le neitai au no le avano wa maua. Wa mātou mapu ma malolo mai whiau mga ruenga. Se no manu i lau a fio le neitai au le tuor to manga. Ma ta pena atu le nei Vaiaso sa ina ia mātou manuia ma saunga le mu. Whaaftai le tua i le lau le tau ma maho. Te leo tu la fo ia i mātou ina ia māte la ina o mātou tangata. Ao e tuli loa ina pe i mātou i lau file mu ma lau wha maisenga. O lo o toa ai pea le loi mata malingi le tua i le nei Vaitau. Mātou whaaftai le toi tua o ke riso Yesu. Ua mawhai ai na mātou loto te tele. O awhi tā matu ngā o le ola. E liu sua vaia lava le tua. I le manu malo o la ua fio. A wao le ato manino lea. E le ai se mea whainga tā. Lalo ifo le la. E le nā whatia e la ua fio le tua o le whaavavau. Mātou tatalo le tua lo loo mai au whaamanuianga mo le nei au fia. A mata mai le soifua o e mātutua. Mātou mamoli mo le whaitete. Ai mātou whaana nau i lau alofa ma lau wha malolonga. O ta mamati nā mātutua sio mātou nuu ma ainga. Leri e, sila alofa mai. O ani ti ngāmana puapua ngā alofa tai hai mai latou. Wha ngase ina i lau wha malolonga. Mātou mamoli atu foi le totelo le nei mawhtanga. Wa afia le soifua maloloina i mai whainga tā. Wa vea ma ngase tu mau. Le ie o le fatu o le kānesa o le wha mamā. So se ngase lava le tua. O la ua fio le fo mai sili. E wha malie iai o mātou loto. Ta malo mai o whaiva. Ina ia mātou ona le whaasilingo se mālosi. Ai whaafo ina ia o ngā mo lau fio me le ngā luenga. O le sona a matalia ina ngā luenga wha le whaia o ngā. O le ao ina a mātou whanau. E o ina mātou longona le mātutiva me le mātou le lava ta mā whaaftai mo tō whinga. Whaalau mai le anganga o lau fio. Whaauina ma utupupu ina le whaatauwa o le ainga. A iana, ina ia tau lau le wha moe o le whaivo le ao atu. Tatalo fo i le tua mo le mawhtanga tupulanga. Le lumana i lea le ngato o potputonga pe na iei le nei e ka le sia. A o le wha moe fo i lea o ainga. Iei lo wanga le le tua mo e o lo o tutofi. Mo lo umia le ngā nuenga wha le ofisa. A iei lo wha manuia le tua mo tupulanga tamamtene. Whaleo ina le tua o vi inga i lea sa pati ma lea susa. I le ngā luenga whaale au whai pese. I a tatoa pēo lātou whilangano maloto i tau tua ina oe i aso oma. I a iei lo file mūma mea lofa le rie mo la au ona tai pese ma le ofisa.
whaapea le ainga o le awasafo mai lātou wofoina o lātou leo. Mātou wo i le la le mafutanga tina, ma o mātou mafutanga le ti akono. O mātua i o le ngā luenga e tuua ai ia i lātou le tua le wha moe. E matua i fo i le ngā luenga. O le o whaingo fia le ola. Sao le lalolangi. Ai o mai a pelo tō whātoa le tua. Ina ia toa i pēa le whautautanga ia i lātou. Ai o mai a le alofa siri ese o lau fio ina ia so i a lātou ua. E mātu te tautua ina i lau fio i le vaenga ma le la. O le pule la ama le ngā luenga le tua le o se ngā luenga whaingo fie. O whaiva tau i lau fio. Ai mātu wala au mo lau whaasoa. Whaau penga ina le tua lau au whainga luenga i whaife au ma o ao mo lātou au ainga. I le anganga wheta lai o lau fio. Mātu te talo mo Samoa. Mātou tau ainga o mātou whaitapo inga whatasi. O wane i tu la fo ia i lātou. Tuli loa i lātou le ngato lau fi le mu. A ia sautua lasi au wha manuianga le tua mara soifua ma le ola. Sau se teimi mātou tau mawai. Le wha moe le toi tali watu i a fio anga ma sio mātou atunu. Pule te tele mai e lau a fio ni o mātou manuia. Mātou no fo vala ai mautinoa o loo soifua maola i lau sila Paia. Ia i le wha moe o mātou ainga. Mana tua la o auna ia fui maono, ma le Paia o ainga i ona i tu tele mai tu taulangi. Tai awa aina, o le a mātou tau ma whai e folau atu i vasa e fia. Mo maonga o le anganga le ie, ina i o le tino sio mātou tama. I lona o le oisanga tu mau. Anga le leila ua fio i le whainga malanga ai meisi o Sauniga. Ina ia sao mauli lona wha moe. Ai alo whangia le no fo i alo le tua. Ma nganga ua mawhatia. Wha meisi ma wha mawhanawhana. Tō tele i mātou wa fia le malanga le malima le oti. E le whailoto e le au i aiso mātou malosi. Ai a mātou whtaiai ma le matui ma le tinga o le tunga mau. E le ia se alo whanga le tua ma se mapusanga. Wana o lau fio le tua o whameisenga. Le nei Vaiaso wa amatalia. Sa saa mai o whamanuianga le tua mo le nei au fia. Le fauta ape atu a wafe au mga luenga o whanau i potu aonga. A o se mga luenga po se fatu ainga. O le awhea ngai ma le tangata. Le li e mua au muri au lau fio le matu savalinga. You know, there's times in life where we come about, we ask ourselves, are we worthy of it all? We come to you at this hour because you are our refuge. You are our hope and you are our Savior. We plead in the humbleness of hearts, God, fill us with thy Spirit. The psalmist cried out, create within us a new and steadfast heart, so we may serve you better. We want to be vessels and instruments of this kingdom of yours, but we also want to be equipped. Teach us how to love. Let us learn how to forgive, just like how we've been forgiven. Teach us how to help and assist, just like how you lend your helping hands to the world. Wherever your will is needed, whether it may be a cup of water, just an ear to hear the problems, or even a shoulder to cry on. In the words of the prophet Isaiah, here I am. Take us, O Lord. O le mātou te talo lea. Le rie. Le tua. Whamangalo. Whamangalo. O le ale tu noa o lau whiuma le whamau ni o lau tau singa. E le mawhai lava. O
na alo i mātou i le sese ma le angsala. O le ifonga, ia na wala wa fio lava i toi atua i tino le tama. Ai le liu au whainga le tua, mga luenga o lo filima, e awina mo i mātou le lenga e ala ia Yesu Keriso, ina ia mamama ngalo ai mātou. Wa awala tuwaila mātou taulanga, ia i lau a fio pea nei se yo i le whaavavau lava. Amene. O le pese o saunia le au fai pese ia vi ia. Ia vi ia. O le vi inga i le tua.
o te le mimita. Ai wa o mimika ko pese. Ia pa o me ia mo se vingo le ri. Ma lo fa aftai. O le Vaitau ino le tusi Paia. Silsilane le lau tusi salamo se lau tolu sifun martolu. Te manatu tatu Vaitau faatasi ai. Le lau tusi salamo se lau tolu sifun martolu. Mai le fai kumomoa se o atu le fai upo tolu. My first passage is found from the Old Testament, the book of Psalms, 133. We will read together in unison, unity, from verses 1 to its conclusion. Let us hear the word of God. Fa'afonga maia, ia fionga Paia o le tātou atua. Fa'auta, o le mea matuane le ima le mātungo fia lava, pe ana nofo fa'atasi lava o uso. Wa tusa ma le swa ule lei I lunga le ulu. Na tafe ifo I le ava. O le ava lava a arona. Na tafe ifo I le ua o lona ofu. E tusa ma le sau I herimoni. Wa tuto ifo I lunga o maunga o siona. A wana polo a I le li ia o iai le nana wha manuia. O le wha vau. O le tusi Vaitau aso le ekalesia. O le luka se fulu maritasi. O le a tātou Vaitau whea wai mai le se fulu marifitu se eo atu le lua se fulu. Faasologa le tusi Vaitau aso le kalesia ia I lunga o le mataupu o mafutanga Vaivai. Se fulu marifitu I le mataupu se fulu maritasi a luka se eo atu le whaiupo e lua se fulu. Tātou Vaitau pe na masani ai. Awa, sila fia e ia o lātou manatu, ona whetalai atu lea I ate I lātou. O malo uma e whewaiwai ai, e whau matia ia. E palasi fale I lunga o fale. Vaitau se o le lua sefulu. Le tua auina mo I mātou lau whaasoa. E fia mālama lama ina ia mātou whaonga a fionga pe ona tō lau mo I mātou le nei tai au, ai mativa lo mātou I loa. Ai ele tau whinga. Whaasoa mai lo wanganga Paia mo I mātou. Ina ia mātou tau whimau. Ia masoi fua maola I aso whaipea. Ia te oe pea o lava vi inga, le whaamanuma le whaanetanga, nei se I o I le whaavavau. E le uma le anganga whaangetia, le loto whaafutai, I le Paia o le ekalesia. Ai meso tātou tau a inga wō mai masani, o tātou whaita po inga whaatasi le nei tai au. Nā mata mai ale maanganga fia, I le nei Vaiaso a whaanga solo mai. Ia no lola ia le o ngā tutonu le Vaiaso na maua le wala au mai stasi o tō tino le ngā ruenga. O le sunga I le au hao ia sau vao malona whaletua ia te rina. O no whaamanuianga I sola alo a o le atalii ia I maa ua I le ngā ruenga au le whanau fo I le kanesia. No maa oi le no o atu whaamaunia. Maa lo whaitatalo le kanesia. No atu e whaamaunia le sengi o pepa. Ia wastasi foi o ateli lo la fa wawina le ola tau mafai le soifua o onga I totonu le university. He signed a scholarship to the University of Minnesota Duluth. Le o ia ile ateli ile ia Wesley Salvao mai se pati le kalesia. Mai se pati mo matua. Ia asili ile pati mo le tua.
God has been good. And all the time. But see, we're good if we stand together. We're good if we stand together in unison and unity. But when we're divided, for mai le sifuru ma le tasi, I ona fai upo sifuru fitu su valu lua sifuru. E pe ona whaasino ala mai aile tu sifaitau mo I Taua. Le ua fai mata matua whaafonga tasi lava. Mai o malo uma e whewai vai ai. E whaumatia ia. Mai e palasi fale I lungo o fale. A fai foi e whewai vai ai satani. Pe whapewhea laona tu mau o lona malo. E a fai o le a aole o le tua lena tu lia ai le te moni. Wo o mai lava ia te o tau le malo le tua. O le tatu matua umi le na. Our text, Luke 11, 17, 18, and 20 reads that any kingdom divided against itself will be ruined. And a house divided against itself will fall. If Satan is divided against himself, how can his kingdom stand? But if I drive out demons by the finger of God, then the kingdom of God has come upon you. Ole manatu au tu fatas a whewaiwai ai mai una pā uwai lea. United we stand, and divided we fall. Ma na ire le manu lauti, sa aua so e le whaalongo, mo lo tō whaafafonga. United we stand, and divided we fall. Mana tua foi lele suia inga o whinga malo I o I Samoa. Mai le teita inga le HRPP anga I le fast. Sa tātou mori mawina le whewaiwai ai. Ua whea ma whela whaai whaamatalanga le tautamali. Ua o lava I tū maanga whaatu whanua, tu lau. Whamai na pampunga mai I le mero le whewai ai. O tu ia tātou I Samoa sta mai motu, sta mai malo. Ai o lava I malo tutele peo iei, Amerika. O le sila Peramo Lincoln I le wawa ai atu I lana tau sa ili, malona tau mwhai le no Ford ai tai. O le whewai ai le malo in 1858, I think. And then he used this. This is the slogan that Abraham bore out te lewa. It's been popularized. Mawhaunga e te leo potputonga, mawhala potputonga. United we stand. Divided we fall. I le soifua wha Israel. E le fsiringia le tāua o mafutanga wha le ainga. Ai me se ai le tāua o le nonofo wha tasi o uso. That's why Israel was strong, because they were built on unity, on families that believed in one heart and one soul. I le soifuanga foi wha le tāpoinga, wha pēr foi le wha ngā solonga lava I o le tala Faasolopito Israelu, mailo na amatanga. But there was a moment in time in their journey. Sa iele vai teimina, ta wawina mau atu le melea. O tau le whatawaina mafutanga I tutonu ainga. Unfortunately, I see that today too. O mativa I tāua I mafutanga matua mawhanau. O tuta mala I tāua I o tā whaiva I le whawhanga atu, le o ai atu, ma le apopua I atu. A o tu whaualo mawhanau. O anga nuu o tau wau ina mau atu. Ma le vaitemi tonu lava lea ino whaasala lawina le whanaunga Israel. E tusai ma ona tala Faasolopito I lea vaitemi ma lea vaitemi. O le anga nuu lea. I ei lava le aso whaapitoa. I ei le aso whaapitoa le tausanga e whailonga ina le Israelu. E lato malanga atu I o Jerusalema. E lo lofi ai uma le nuu ma le motu o aia le Israelu fo mai a o le aso lea
ona anga ai le ile manu tapua i Jerusalema. O le aso foi lea. Fa mai o mai uma tangata anu. Le tangata matua e o lava i le tametiti. A fai o oile Israel moni. Jerusalema. Fa mai e. Feo fofai. Feo o ia i fatas. Ma fia fatas. Mai e faalia i nā le lotonu. Ma le anganga faiuso le Israelu. E le atangia ma faalia i nā le feesesea i poni ngalonga na fasausili. Ai fa mai ua fe pale ai le tasi. Ua faasoa ma fe tu fai. Fa le ainga. E atangia mai ai le alofo le tasi le isi. That's Israel. O le whaavai moni lava lea Israel. O le na fatu ai la le pese le whaisalamu. Fu mai ea, mai whaauta. Whaauta i se mea matuale lei malona mātungo o fie. Pe anu no whawhatasi o uso. That's Israel. O le tanga Vaitau avele na o Israelu. Ei loa le Israelu, i le no whawhatasi ma le whiteu siai. I le whealolo whai. Whamai ina wa mai, ele ngā nuenga le li o Yesu. I le o atu le i le moto tangata le mataupu o le tatalo. The multitudes of people, the Israelites, le moto tangata lo mana na o i le ola. Ai ino ya Yesu. Le moto tangata whamai ma na o i le manuia. Ai mumusu i le mea e mafua ma te punga mai ai le manuia. Le motu o tangata lo ftenai i le mataupu o le wha maupopo ma le whewai ai. E le whealo whani mei e lua. Ma tua le mawhai lava na tu whaatasia. Le loto wha maupopo ma le loto whewai ai. Mai le tala. O le ua whaafasanga i nei ma le soinga le ia Belsepulo. O pele ia na urufia le te moni. O na whai ai lea le wawenga ma le ngā ruenga le li. Mai wana tutuli ese le te moni. From that great feat, a whamai e tali Vaitau le motu tangata i le ese ai ma le whewai ai. Na whaalia le li i le mana sirisiri ese le na tō mai langi. Ai whamai e tali atu le motu o tangata i le masarosalo ma le whewai ai. Vai le mawhauwhau wa oina lātou sufi matofo i le li. A whai e sao lea, na mai ai le mo i mātou se whaalinga tō mai rangi. Tā lofa i le li o Yesu. O leo o tali toali maina lo na wha moe o na lava tangata. A o Yesu lava o Yesu. E le alo i le memoni. E le alo fo i lano le ato le la au. E le inofo ngungu ai le li. Aina ia whanga tonu le ifia maina. Se i toe wha tonu le se lea. Le tanga Vaitau ave le wale o atengia i ona teimi se i whasa o loa. Fo mai ke riso. Mai o malo malava. E iai malo o tau malo. O malo malava e whewai ai. Muta nei. Whano nei. E whaumatia nei. Those are harsh words in a powerful statement. It doesn't need, explanation. My anybody who is divided against itself, you will fall, you will fail, you will be ruined. O lea e si le fia le li le tanga Vaitau ave le Israelu. O le nonofo fatasi le uso. Ai ta lofo le onga tusel futia mo le umele. Au le sili le loa le leitai au.
O fea le me whanau mai ai le melo le whiwaiwai ai. O fea le me tupunga mai ai le me leo le whi ese ai. O le tali. O le loto leanga. O le loto elelea. O le loto palapala. O ala ia. O mafuanga ia. E whiwaiwai ai mafutanga o ainga. Whaala potuputonga. Nuu mawhianga e o lawi ngā ruenga le tua. O le whiwaiwai ai. O le whiwaiwai ai. Whaafonga mai. O le whiwaiwai ai. O le whiwaiwai ai o nisi lea upenga satani. E leo se me tau le tua. O upenga ia satani. O upenga satani e whaonga ina ia tinei ai le mafutanga o le maupopo. O le upenga satani e tau fia ai le solo e whaalau teleino le malo le tua. O leo o sawa Yesu e whai maawe au. You know, Jesus clearly tells us that a divided kingdom will not stand. If I were to switch the verbiage around, he even says a divided community, a divided family, a divided church, a divided people of God will not stand. This is echoed in other places in our scriptures. Paul even echoes this in his letter to the Corinthians. For I appeal to you, brothers, in the name of our Lord Jesus Christ, that all, inclusiveness, all of you agree with one another, that may be no division. So there will be no divisions among you, and that you may be perfectly united in mind and in thought. All throughout New Testament, people, all throughout the New Testament, we're taught the same theme. Do not be divided. But we still do it. We still fail at it. And the New Testament says, do not be divided, but bear with one another. Love one another. He says it in the Gospel of John. This is the new command I give you. Love one another. As I have loved you, so you too must love one another. This is a new command. We are to love each other as he loved us. Satan loves when we fight. Satan loves when we're bickering with one another. And he also loves that when we fight over peanuts, little things. Because that takes us away from the kingdom of God. That takes us away from the advancement into the kingdom of God. Pero tala no so le lalo langi ma leo langa le nei. E leo so ta e au masi ta wha vau lea. Wana o se no fuanga e auto vaa mai le tangata na whaia le tua i ta pena lo na wha moe moe. Awa le malo e wha vau le malo le tua. But I feel the message for us today is that there's too much friction, too much animosity within God's people that's holding us back to the path of God's kingdom. Say we cannot stand. Neither can we survive on divided and stumbling blocks. There is a great urge and need for us to stand in unity, for the kingdom of God is at hand. Olea wei ma mea le malo le tua. A wale mawhaio nā tangia. Onolo tātou nofu whiwaiwai hai. Ma whe ese sea i me whatau waa ma le tauria. Ma lino a upoleli. Ma ye pa u malo, pa u potputonga, pa u le tangata ma le ainga. E whiwaiwai hai. E o lawe i kalesia. E le mawhaio na tu whaatasia o winga wha Yesu, ma winga wha Satani. A wai le whealo whali mei e lua. But we need to make a choice. O wheo e iai,
O ia i le vaenga o le wha maupopo. Po o e le wai le whewai ai. O lau whiriwhilinga. O le whea ua ke wiso na sau mai ia. Ia whale umale larolangi le malo le tua. Ia whale oe mau le malo le tua. O ia wina mai ailo nalo Yesu ke wiso se fono le mata au pulea. O le whewai ai ma le whese ai. Ke wiso. Tangatai. Tali ele vai o na uso. Ai tali atu le fsoswani ma le laveri. Ke wiso fo mai ele Vaitau lau mata. Ai lona wha mangalo atu. Ona i lawalunga i atea. Se maftanga i a maupopo. Ma fealofani. Ia nofo i le wheo o ia i ma le whetau siai. E peo na mamo'o ai le whaisalamo. O le mea matua le lei. O le no nofo whatasi oso. Ka le sia. Samoa. Ainga. O ma au mea mamai. A mawhai na tātu tau sisi i le whamaupopo. Le whealofani. Ai tō ese le whewai ai. Ona sao ai lea le tala le whaisalamo fu mai ha. Mai wo peo le sau mai hermoni. Le sau mai hermoni o le e pua ina mai ai le ola mai le tua. O le ola fo mai e sa afi ma whaavavau ai le wha moe le tangata. A o le ola i to o manga ai fo i le tā wha moe. We need you, church. Members of the Atenafo community, even my extended families, my mothers and my fathers, to all the way down to the children. 2023 campaign, we need you. Atenafo needs you, but more importantly, God needs you. We can't do this on our own. Our leaders can't do this on their own. We need our whole group there. Tātou tutu whaatasi mo le tua ma le ngāruenga le le tausanga. I anga le leile tua tautailouvaa pea i le tātou anga i luma. Ao tātou sa ilia pēni foe mua o le whilangolango mai ma le ngāna nui whaatasi. Ma le whautuhanga le whaiwhi au. Au ane i muta, au ane i tau fia. O na mulu au foe o le au waa. I le ona sai ma le whiriwhiringa. I manuia le Vaiaso, manuia le Vaiaso. Anga le leile tua i lo to so fua mo le tatu hola. Ao le manu lauti. Fo mai ea. Fo mai tutu whaatasi. A waife vai ai. Tatu pa ua i lea. O uputu manino lava leo le tai hao. United we stand. Divided we fall. Finangalo le tua. Ia tasi ta ua mo ia. Ono le swafo Yesu. Amen. E se lau sifun ma le lima. O le viinga i le tua.
Se tātou stalo. O mātou o maile li e. O le tumtumunga o le ni tāpua inga. O le wha moe moe ma le nau nau ta inga. Mātou fia wha fsanga ima le lau aipa ia o lau fio se iu tuai lo mātou wha moe moe. O lewa mai o te pena. Wa lava sauni le li e pena ngā lue ai lau au whinga luenga ti akono. Ai mātou mwai a suasua tuai vai malui puenga i lau whinangalo i le nei tai au. O lo whangi ele tātou vātou tūna nofo. Awa le mawhaina mātou tau au fia le tua ma atoe le nei lau ai. Au noa ma le mātou whātou e se atu. Mātou wha maulalo atu le tua i le anganga o ai. O tāngi sia le au whaolo lau fio le ie. E le tau wha matala le sema le sasi o le tangata. Awa waloa le e si la fia e na o le nei. Ta ma wha atua ia le nei tau ranga. E nei a mātou tāngo fia i le tino malona toto. Ai o i mangalo i mātou le tua i nei a tala whea ngai ai i mātou ma le nei wha aloalo Paia. A vea pēra wa lofa muti vale na wha alia a Yesu. E mamama mangalo ai i mātou. I nei a sanga i ai lau wha aloalo Paia. Amene. Le Faasologa le apostolo fa mai e o te tuinatu i ate o tau. Le mea na o maua fo ia ue ia. Fa mai le afiafi au pitu alunga na saili i ailo na wha moe moe. Fa poto maila na au whainga luenga. Na ia tango ai lea i la areto ma si tia i o lato luma ma wha apea i ana upu. O lau tino le nei o tofi e whai masui o tau. I o tau whai le nei mea ma wha manatunga i a te ia. Ma ea le tau mawhtanga na ia le liwai lea le ipu. Mai o le ipu leo le whengainga. O lau toto wa wha malinga ina o no o tau. A wā o aso umatu te ai ai le nei areto ma inu le nei ipu. Tau te whailo atu pēr le malio Yesu se i toi a fio mai o upu ia. E pēr na whaatonu ina na au whainga luenga a wā le sakala meta o le Talisuaga Paia o le ri. Ai pēr na utau sila mai le nei tai au. O mai o na tapena. O tapena whaafine toanga i le ainga i le ti akono. Ia a wase whafonga tau mafo mo le au fia ma Samoa i le nei tai au. Ai le ialo atu la i lona talia ina e pēr na whaia le li i le nā lava fiafi na ia mua i whaaftaia le tuha o le a whape nā fo i na tātou whai. Whaaftai la reto le a wha leoina e lua vasa tui auto. Whaaftai mo le wainga o le a wha leoina ali tai au asio le folasa. Ma tu talo atu ma le anganga wha aloalo. Au mai au tau wha tuatuanga i le mātou wha tau wha. Se i mātou sulaina ma tātou wha foi le wha aftai i le tua.
Wapara mo Yesu. E tua Paia, e tua mama. Na wana mātou, whanata lata hatu I nā mawhio. Wā mātou mawhauwhau e tua. Wai mātou, wairo mātou whatawaa e tua o e manatu mai ai. Ka rofa, tō mātou li whaora. Tā rofa, sa malingi no le toto no I mātou. O mātou whatawaa ma le lea totoa. Sau ina I mātou no na rofa tu noa. E mātou tu vatasi mo mātou. Alanga le nganga le whawhitai. O mātou tantonu alo rofa e whamauma. O ola ai ni tangata le tua. Whawhitai lu mātou ni whaora. O no le toto. E manu maro ai mātou. I ola mo e whamawau. Whamawau. Amen. Ia on sai se tātou talia whaatasi. Ina wā,
Mai ale whaafutai e peona o tau whaafongaina. Ona tāngo fia ailea e ia le aweto masitia i o la tuluma, mana tofi. O lo tino le nei o tofi e whai masui o tau. I o tau whai le nei mea ma wha manatunga i a te iha. Sa moa ma le kale siai ma tātou uma. Tātou talia ma le anganga whaafutai le tua. Five. O le orotanga, whea ngaina. E toto le li le atua i ta ua. Ta lia mo lo wanganga whaafutai i a te ia. Na whanau o mātou loto le tua. Ia mātou o mai e tuwhi tau whao i lau whaamanuia. Le lalo langi, ma ona whaingata.
o le ne e teu i le vao le langi ma le rarolangi ala le soifua ke riso. O lona tino sa nuti mamoia a o le toto na wha malingi ina. O le awoto e atua i tino le tama. O le wha naunga le nā le tua. No mai ma matou. I le ia wha fau ma maua sa matou wha silinga malosi. O leo la matou fo i ma le anganga wa wha malia ina wha aftai lau pule wha soifua. Ai na o le nei tama. Ia maua upenga ina pe i matou i au wha sopa ia ina ia tangia ia i matou. Le tino ma le toto lea o le matou wha olo Yesu. I mea uma matou te whaia. Mana tua ma le alofa le ia le totele wo le mawhai na mafuta mai. Anga le leila ua fio ma o Atua i pea o au wha manuianga. Au le mātu tatalo i le anganga o le whaaftai. Ia tu maule i lau a fio nei se i o i le whaavau lava. Amene. Kula i mele o whenga raupo. Aku wha mai hanga renga. Tātou tāpua inga ni pese. Tātou o tolu pese o Sauniga. Ele tātou o pai pese.
Tato se
lau mafio e lea mawhai na whakamana iai. Una lātu ni liwai lea whai malafonga mo lau fio ma le ngā. Peo lea nganga na nana lātu tutoina, o lea lo whasunsuma mātu wola i pēa, lea nganga o le whaitaulanga. Tama, o au mea rofa ma lau whasoma, nuia lea mo i mātou, o lea o toi o fuatu. Mātu ma vai ese se vaenga i le iau ngā mo le ngā. Ai mātu te talo mo lau whapa ia i le ia Atua i le nei taulanga. A wina mo i mātou lau whamanuia. Ia mo e mo Sauniga le nei whainga taulanga mo moe. E ala ia Yesu. Amene. Le te aole nei sa a matai leanga ngā susa. O le whaia aunga leanga sa la matua. Pau loa fo ili nei tae. Mai ole, se whetalinga i a Malae Whaoa. Siolo Osa Junior. Ia, o whaki e fui au le, ne ngole whaia aunga le ngikai au. E se le matango fio le Faasoa, no le alofo le Atua. Le aia se me te whaia. Whamai si ai le ipo le whaafitai le Atua. Wale nei tai a fou. E se le matango fio le Atua. Au te manatu e. Te le toe a sia le Vaisau le tu nua. I o tau Paia mo tau mamalu. Wow, Paia masani o Paia tu mau. E tal tonu fo le tau fie le toe tuliloina. Fa pito au. Wa pito au e le maua. Au le lofo le tua mu 50 aile nei tai au. Ia le matango fie le ua, tāpito muli mawina. Ia wae le sakramenta Paia. Oanga le tua. Ele ma vai, ele vai. Fale me mai palasi le fale. Au mo tone tua le uma popo ele maftang. Le afi fio mai le tala mai au. Le Paia ato e ten fo. Ia me se wo mai masani au sa mo mla fa fonga. Ia le wa. Na la foi pe au le fa moi. Vi langa le tua. Se fa soa matango fie. Pene fitai tunga yaila na wana toina. Le ufa fonga le nu. Ia wale ne yaso ma le feau. Feau taua mo ema. Ia wale ta savalinga le nei. Savalinga umi. Moli le nganga whaafitai. Ia le Paia le tato nu fa malosi mai. A inga wo me masani. Ia tau malo. Malo le tu fatasi. O tātou tangata, tutu whātasi lumo le tua, ma se ile nganga le whaafitai. I wai le tu la foina i tā ua wale tā wholanga umi. E ana maua, ia ele whaingofie. E ui ana, a whea pei tā ua en walau pa ia le tua. Ia lo tausi pele tua, lo tausi fua ma so tātou ola. E le tu mau pele vinga i le tua. E liu le whaafitai. Lau sunga le toina mana ngā ruanga le nei asu. Wha malo wha tai whai al whaiba. Ta pena wāre wha moe wāle nuu lea. Ia lewa wha whonga wāre wha au le nei asu sa mana waina. E lau sunga le toina. O le talon. Ia maua pēle malosi le tino e whasisili le nganga. Ia afu pē o penga o taua le tua. Ia wāle le whaingofia le nei toi fuanga ma le ngā ruanga lo whenga iai. Mawale lo malos. Ia fatino e fema. Fai maloloina le ngā luenga. Wale walawina. Anga leile tua. Se aso ma se malama. Ia. Wea pea ulea. Ia toa pea ulea le. Le lofa malanga le tua. Fai ngā malanga le sunga to ina male. Tina le ngā luenga. Ia wale fa moe sunga le awa. Folau mo le anga leile tua. Fa muli le nu. Ia no fotalo, se aso luma fai le tua. Toi foi mai fai ngā malanga.
tātou wheloa i leanga le lei o le tua. Wian tātou val, ia i wheloa i peilu mo le tua i Talisuaga. Manuia whenga malanga pe alang, me se foi le sunga le chaple ma ainga. Ia wale whamoe, ia i leanga le lei o le tua. Whamuli le nu, ke mātou nofu talom tā pua, ia wale whamoe la whenga. Ia i manuia o tātou ta mama tina, ia whenga wenga, o eo whenga i matala vai. Ia au file mua le tua le nei Vaiaso a matalia. Whanau ia o, ia wapenan sa ili pele poto mle atamai o wale lumana. Le kāle sia o nuu maaing, ile lofo le tua manuia le nei asu. Ia ai ola maloloina tau talanga whaftai. Ua talapa au titu o le nei tai au I tautai o au tele. O futi afu fo I tasi. O tau Paia I le lofa malanga lei le siri ese. O le ale whaaloina se leo. Naua sa o lele le sa unuanga le sunga le taitai ti akonu. E whaima o tātou sui. A wā le tātou tapo inga le so. E pei ona tātou iai fo I le nei tai au. Ai whaafong maia. Ia, o lea o laulawina le tumlanga pe yon masa ni ai le tātou e kalesia. E ala le tau lima foai. Whailo I le lupe. Ni ololo mani e lupenga. E ala tau lima foai I le lofa. O le sunga I le whaife auto ina. Ailao Tofaeono mat fatua. Ia, o le sunga le tumal. Malolo, pensone. Toni nautale e tolu se lautala. O le tua tua ina malolo, pensone, ia tunfai e liapo tolu se lautala. Sunga la wao, ia maposua, saumao, e
atua. Mea o tau whaangawina o no tau sila i le atua malo na ngā luenga. O mea wa tasi e lua, o mea wa lua ia wha putu se sele ngā saito ia papa. Ia manuia le sunga le toina, manuia fo le malu o le tato e kalesia. Ia, nei fo fulanga mo le tato e kalesia a maea. Ia, o na wha muli lea le kalesia. Ia, i le fono mua fo i le neitau sanga. Ia, a wā le tato ngaruenga. Ia, mo le lua fe lua sifuru mo le tolu. Ia, nao lo sauitua le putini. Ia, le Faasologa fo le nei Vaiaso. Ia, tanga i fo las tonai. Ia, le lo iai ale pop-up ale ekalesia. Ia, ma tulanga masani. Pe ona lo mia mai tato pokalama. Ia, manuia ia le sunga le toina, manuia fo le tato Sauniga nei aso soifua. Ngona foi wa vela fala o le afu fu ia i foi fai ngotala e na le fa manatu le ofisa fa man mole na ia ile maftanga le ole ole ana nafi o le na fa o atu le la fonga le fa le oina i le fa longo na ia ile tatu la fonga na fo ia tu ana nafi ai fa aftai tele ma lo lava le folau le kalesia i le leita au o se fa manuia atato ia po le aso tātou malosi po le malosi foi e sua ono o tau talitonu lo o tau tautua o whamanuianga lewo sua nei le kalesia o le na tō lau mai whele mai nei foi i lau whainga ruenga whinga solo ai e te tō mai whatu o le whamanuia o lewo tātou seleina o lewo mamanuia tu lau lava le pa i o le kalesia lo to walo faiva pe le tau singo i maua le umma fai o leia o aso fai pe le tatu maftang ma tu feilo ai ma le tele o tau ainga le ia ma fola mai lava o tau au ia ono le tatu vatu le nofo le ati le sila ma le whafonga le tua a ve eila o leo fai masui o lo to lua au mata fai pe le ngaruenga o le tasi au o tele ma lasi la o tau wha alo ia le mamatalo le tua fai vavenga oe e lei longa i latou se manuia mai maua a o lau fio lava ia sua pea tala le fine sarafata i lona anga le leila o whainga ruenga le tua o nei whaititia le whalawa le tua i le kate ia sua pea le wainga ia tau sua whaamanuianga le tua mo pa i o ainga ia i mesi ai foi le kalesia ma sa mo poto whaalongo walau mai ia whaaftai tele le tua e au le manuia a anga le lei ia matoi tali atu i lo tau whaaloalo maulunga tae au e tu ua ile ngā luenga e mātou malanga atu ma le whaiwhi au le sunga ia fui maono ma le whatua ia manisi foi o tu whaafine ma whanau o ainga e mamoli atu le tino malio statu te mai a samale atu. O le wha moe le a mātu malanga, ma whatu tuaina la o tau tāpua inga. E ui o ala lo uia pe i tātou i aso whai pea, a tātou le mai loa lava le mea lo te oto i le fili. A te tālo le oa le kalesia, e saonga le muwai le ngato le malanga a o Sauniga tutoe o le tātou ta māmatua. E mātou e fo i mai lisi Vaiaso mo mua. O umana ma Faasologa le tulanga whaalenga ruenga o le to otor tatu te mama tua ia nautala. I ei tulanga lo mo mia ile so sani la whainga ruenga so tai le tatu te mama tua. O le Sauniga i le asololo le nawa lo mia o le ata ita ia ma whai ei fo i le ango tu spaia le sungol fo mai atu puola. O le tatu Sauniga i le lotu tatalo ia e amata i le fitu o le ata ita ia le sunga i le a sauvao. O le Sauniga le asao mamua ia lewo umano o to fia le sunga ia tupuola o ia na te ia le Sauniga tele le tatu i kalesia o mamua. A mai a ia ono le aso tolu e whai e le tatu tofi le sunga le whaiwhi au ia Taireo malona whaletua ia ruta
o lea e le whaiai la le Sauniga mafutanga tina pēna masani ai i le tolu o asusa o la mei mai o tau i le asusa o mamua a mai o le Sauniga tele i ana alo whaiwai lea le mafutanga tina la o tau Sauniga pēna masani ai tai ia le whalitua le fomai ia le irani tupuola o le au mautofi ia e whailaunga le presidente le mafutanga o le au Tatalo, Teresa, Cassandra ia ma le whalitua i le au ia Terina mautofinga le na mo le Sauniga le mafutanga tina i le aso o mamua anga le leile tua le nei Vaiaso ma na fufuanga whaaftaitele le ekalesia la auto wanga le lei ma le alofa ma le anganga tautua i le tua o le alo solo manuia pe le sao le ekalesia moli mai alo faanga le fionga le tautailouvaa pe na maua o le mafaasoa fo i lea ma na tua le tautailouvaa ia tātou tālusanga ma na tua o tātou mātua malolo o lo o whengai ma le talavai ma ste o tonga fo i le nei Vaiaso ma le na le sunga ia toni ma valo wha mole ma na tua fo e le tina ia whei tu lango ngā singase pe na tātou tālusia pea ia ia mamana pea le au wha malolo le li ai mei se le la ulu sino le ekalesia wha aftaila whai pese mātungo fia le ngā nuenga le leitai au tu mawai au le na whaateleina lo tau le lei wale tua ma le ngā ruenga whaaftaiti a kono ia wale nei mātungo fie le ngā ruenga le whaifua ai olo pa ulo o tau wafu i luma le whafonga le tua e au le manuia ia e tali whaita waila o tau tauti ngā nei tātou le toi whairua ia na iau tina mai whale asau ia whaaftaitele awa ato taitau nuu mai lava le malanga po ofea a atau mai i le ekalesia lea le o mai atongi ma e le lua nofo ia msalonga o kangaka i o le kingdom a o le matu tatalo alo fangie le tua le toi fola watu anga le leile tua i alo le atau mwhai atu e ui ala atato le mafuta mawhiwa ia i lumonu e ale tua malana silisila tau puna no ma matu mana tu atu le mamalu le afio anga i meise o ainga ma si tātou motu i Samoa pele manuia le nei Vaiaso le Paia o le ekalesia ia masalo o tau fia ma whaaftai o le au le whaiva o mapu ailo o tau whaafonga ai le a whainga Co-Niners ia whaamaupopo le Super Bowl pool au talavou ma le aonga sa whaamapopo lei whaamanmole o ane nei na mataile le aonga sa pe na maua ia o le mawala au ma le whaatala ulatu le Paia o matua whaamatu mai o tau whanau se i tau ma whai atu aile ngā luenga le sunga ia sauvao ia ma le ainga a whai aonga ia i manuia lava le nei Vaiaso manuia le whaamuli manuia i le rofo le tua o le a tātou whai u le nei Sauniga i le tatalo. Tuliloa i mātou te mā. A mai alo while mui le ia wha afwai pēr i mātou. A tuliloa i mātou i lo walofa le mawai. Ia, la ngona pei tino. Le pai ma le mafuta mai o lau fio i me uma mātou te whaia. Mātou na tua ma le lofa. Le au popua ngā. Ma le au mawhatia. Ma na tua ma le alofa, la tau le tāngo lima, ia ai mese ai foi o lo mate la ina. Au maia le tua lo file muine ia pai le lei ai, le soifua ma le fōwhanga e peona iai. Ai au maia upenga o lau fio le anganga, ia mātou tau mawhaine ia wha o atu wailo fsoswani, mo a au alofa. Ia tu mau mai ai mātou. A toa ai malau whanau i le larolangi, le manuia ma le file mua o ele tua le tamā. Le ngā luenga sili o le anganga Paia, ai mei se ai o le alofo Iesu ke viso mo i mata uma, nei se i o i le whaavavau lava. Amene.